Riigikogu juhatust, kuidas jagunevad kohad juhatuses? No kindlasti valitakse esimees ja kaks aseesimeest. Ja esimeheks valitakse enimhääli saanud kandidaat. Ja aseesimeesteks neid kaks, kes saavad esitatud kandidaatest kõige rohkem hääli. Milliste erakondade vahel need jagatakse? Seda näitavad juba valimised, et tegelikult on võimalus kandidaate üles seada kõigil Riigikogu liikmed. Ja aga kas te selles osas kokkuleppele jõudsite? Ei, me ei ole seda teemat tegelikult veel ka nii-öelda ei erakondade põhiselt ega ka kandidaatide mõttes arutanud. Aga te peate ju kokku leppima, millal te teete seda? Aga millal te siis selle üle aru pidama hakkate, kas veel täna õhtul või homme hommikul? No kindlasti, kas täna õhtul või homme hommikul siis.